Chwng le rajano hamjagwi, chini hani bagwi chwng hamjagwi chwng khai tongo. Chwng kunu party ya, chwng kunu chana bagwi ya. Chwngno rang pho rwna hwntwng chwng thangya. Nakhe chwng rang nanai tobo chwng BJP no chwng vote rwi maya amswk. Chwng rajano hamjagwi chwng khaina le. Party ba tamo ba, tini bo tongo. Khwna paithak mano, hai da. Hinkhe nwng jati himale chini jatini bagwi chwng rokha khaikhe se chwng tongna bwle. Chwng party khainani chwng boro party khainai. Chwng tongna jaga kwrwi, chini ha se kwrwi, kwmai thangkhe chwng bo jaga chwng tongnai ba. Norokno omo hai bujakmani yagulo hospital o to twlangkha? Hospital o to twlangkha, ani bhatija song kwlaio. Hinkhe masa hinkhe kebo da phainai phaikha nongno tabuk? Iko tabuk phaio tini chini sir MDC song phaijak, sir MLA sir song phaijak, hingke sir Onmesh song phaijak, sir Biswajit Koloi song phaijak, borok naina phaio ta. Hingke aphuru nong para rogo norok kida kiri laikha ba bobo? Kiri laikha, pura kiri kha, omo hai nukya kho waisa phano aswk party khai phaikha. Party khaimani bisingo omo hai le ang waisa phano majak kha chwrai phangsini. Taisa ani bwsa bo masa se chwla. Hingke bo bobo tom tom chalok chanai borok bo siro borok rwi ang thang dorop si. Hingke boni bokom da bokhok jakha abo bo saimaya bwle borok to kun thik kwrwi. Tei chwng le rajano hamjagwi chwng himani chwng buini seplai bo chaya chini tamo dus wngkha ba. Chini kun dus kwrwi bwle. Chwng bubagrano hamjagwi himkha. Abo bo aswk bai to chwngno bunani kok ya. Tini walaimani bo kwrwi. Bujaknaini bumung khe tamo? Bujaknaini bumung Joseph. Hingke tei masa tongo ani buprang, bini bumung hingke Arjun da rwbono Sudhir rwo ta, Sudhir bo rwo, Arjun bo hinwi hino ta. Obo hai para rok wngmani, obo da nong oro puila ba bobo hai rok wngjak no? Obono chini para puila gothana. Omo hai nukya kho ang gothana. Parani bumung tamo? Parani bumung ko Wakhiri Sodar para. Wakhiri Sodar para.